kas keegi aimab ära, kes siin pildi peal on? Jõuluvana. Jah, jõuluvana moodana välja tegemas on Charles Darwiniga. Ja Charles Darwini tõin siia sellepärast, et rõhutada seda aspekti, mis määrab, millised me tänapäeval oleme. Ja me oleme sellised tõnu looduslikule valikule. Looduslik valik tähendab seda, et kui me natuke imelikult käitume looduse suhtes, siis loodus pistab meid pintsilisse, mis on otseses mõttes tapab ära, ei lase paljuneda ja võtab rajalt maha. Järelikult need omadused, mis meil tänasel päeval olemas on, on olnud kasulikud meie esivanematele, kuna nemad on olnud viljakad ja kõik need, keda tänasel päeval ei ole sündinud, nendel neid omadus ei olnud. Ja see tähendab, et looduslik valik on tegelikult see põhjus, mille pärast me just sellised oleme nagu oleme ja millest tulevad ka teatud piirangud. Et me ei saa teatud asjade pakkama, kuna meie keskkond on muutumas teissuguseks. Ja see, kuidas me oma keskkonda võime tänasel päeval nimetada, ei ole enam niivõrd palju looduslik, vaid kultuuriline. Ta on sotsiaalne keskkond. Ja kultuurilise keskkonna valikud on sellised, mis alati ei lange kokku selle kehaga, mis meil olemas on. Et see, need võimed ja omadused, mis meil olemas on, ei ole matchitud või proovitud või testitud vastu seda kultuurilise keskkonda, kuhu me oleme sattumas. Kui nüüd küsida, et mis asi see kultuur on, siis kultuuri kohta on erinevaid definitsioon umbes 200. Aga vahest kõige seletavam ja praktilisem kultuuri definitsioon on, et see on väärtuste süsteem, mis suunab inimeste käitumist. See tähendab, et kultuuritust ei ole olemas, on kogu aeg kultuur olemas, aga inimesed selles väärtuste süsteemis käituvad erinevalt. Meie senine kultuur on soosinud väga palju füüsilist tööd. Ja füüsiline töö meile see tõttu väga ei meeldi. Me oleme kogu aeg üritanud innoveerida ennast välja sellest ebamugavast füüsilisest tööst ja asemele on tulnud natukene mugavam vaimne töö. Aga meie kehad ei ole arenenud selle vaimse töö suurkümuseks. Meie mälu ei ole hea, meie abstraktse mõtlemise võime ei ole hea. Me ei saa aru, mis asi see stress on, me ei tea, kus tuleb peavalu nii edasi. Et me näeme, et kroonilistest haigustest, mis seni inimesi on tapnud, pooled inimesed siit, ma ei tea, kus ta on ruumi ja kaheks segalt, et kes kavad saad ära suure kardiovaskulaarse sündmuse tagajärjel, kes kavad saad mingil muul tagajärjel, siia igavesti elama jääda ei saa. Aga võime öelda, et meid ähvardab tunduvalt rohkem kui selline kardiovaskulaarne risk kroonilise haigusena stressist tulenev vaimuhaigus ja üks klassifikatsioon. Klassifikatsioon tuleb juba rohkem juurde. Seega, kuhu ma tahan triivida selle Darwini vihjega on, et meil kasvavad käärid kultuurilise keskkonna ja bioloogilise keha vahel. Ja need käärid ei saa lõpuni kasvada, vaid ühel hetkel peab keegi tegema mingisugune korrektuuri. Nii et ka see üks aspekt. Nüüd räägin kohe alguses ära ka järeldused, et kellel on pärast sööki suhkrutase pärast tõuset, hakkavad kerjad aigutus tulemata saata ja kohe alguses natukene aru, millest hiljem juttu tuleb. Seda enam, et inimesel sureb närvirakke umbes 500 närvirakku tunnis, juba natuke isegi rohkem, ehk nii või teisiti pärast seda poolt tundide saate asjadest kehvamine aru. Ehk kindlad muutused, mis aset on leidmas, on see, et töötama peab kauem ühe päeva sees, ehk inimesed ei saa panna ukse selja tagant kinni öelda, et ma lõpetasin töö ära, kas kukkus peale. Enamus inimesi töötavad autos, töötavad kodus, sest et töö saab meid kõikel kätte. See töö ei ole enam selline, et ma pean füüsiliselt midagi tegema, vaid ma pean osalema otsustamisprotsessi. Teiseks, elu pikeneb, mis viitab, et me peame töötama kauem mitte ainult päeva sees, vaid ka aastate jooksul. Ehk mida kauem elame, seda kauem me peame tööd tegema, sest et keegi teine meid meile nagu süüa ei anna. Ja elu läheb kallimaks, ehk mida rohkem inimesi, mida rohkem energiat kulutatakse, seda kallimaks elu muudub. Päris kindla peale on nii. Ja pensionisüsteem nõrgeneb, tõenäoliselt pensionisüsteem lõpeb, arvatavasti teie pensionit ei saa. Ja kus te siis seda raha saate, te peate tööd tegema. Ehk üha rohkem pension asendub siis töö tegemise. Töötama peab teist moodi see juures, tunduvalt vähem. Peab töötama füüsiliselt, aga peab töötama konstantselt, ehk on pidevalt mingisugune tööprotsess. Ja koormus aju suureneb, millest sai räägitud. Ja
Ja samal ajal meie tähelepanu kehale on muutunud nõrgemaks, sest kehaline töö on kogu evolutsiooni. Kogu viimase 5 miljoni aasta jooksul kehaline töö ei ole meile meeldinud. Me oleme kogu aeg otsinud viisi, kuidas seda odavamaks ja lihtsamaks teha. Ja tagajärjeks on see, et kehalised vaevused, kroonilised haigused on pööraselt kiiresti kasvanud. Ja see lõpeb kindlasti ühe graafiga, sest et öelda inimestele, et käike tervislikult, ei ole mitte ühtegi nihet andnud selles üldises kroonilised haiguste kasvutrendides. Tööalased oskused peab pidevalt muutma ja see võiks uuendama. Need, kes praegu tööjõud turule sisenevad, ei saa selles samas ettevõttes kindlasti oma elu lõpetada, vaid nad peavad olema valmis lahkuma ühest töökohast teise kogu aeg ümber õppima, sellest, et ettevõtete eluiga on tänas päeval tunduvalt lühem kui inimesel töine karjäär. Ja maailm lihtsalt muutub kiiremini, et me näeme, et kui keegi läheb õppima, et te lähete õppima näiteks juristiks ja tulen välja, kui on juristina tööd, siis saan üha vähem tõenäolisem. Et see amet, kuhu minnaks kõik moe pärast õppima, kui on kõik teised lähevad, siis sealt väljudes, kui olete ära õppinud 4-5 aastaga või 7 aastaga, siis seda ametit enam vaja ei ole. Ehk kuidas suhtud õppimisse? Perspektiivsemad ametid on tavas need ametid, mida täna keegi ei taha pidada, on nagu üks rusikareegel. Masina asemel kindlasti peab üha rohkem tähelepanu pöörama inimestele, üha rohkem peab mõtlema inimeste teenindamise peale, kuna kõik muud asjad on automatiseeritavad. Ja kindlasti on vaja edaspidigi tehnoloogiat arendajaid. Tehnoloogiat arendajaid on vaja sellised, kes on siis multidisciplinaarsed. Sellistes ettevõttes nagu Apple on tööl antropoloogid, ajaloolased, poeedid ja kirjanikud. Et miks neid seal vaja on, aga sellepärast nemad saavad inimesest aru. Insener ei saa inimesest aru. Tuleviku tooted ei ole sellised, et on olemas üks tark insener, et on user, et roll kasutaja, kes ei saa aru, kui võib geniaalse asja inseneri välja mõtta. Ehk näete see ka inseneriks olemise paradigma muutumis. Ehk need on need tõsised sõnumide üle, et osa loengus on loodavasti lihtsam. Ja see keha seos inimesest hoolitsemisega näete ja seda siis ära unustab, et see tõesti hakkab rohkem domineerida. Me võime öelda siis, et süveneb väärtuste konflikt ja see lahendus paraku käib läbi kriisi. Meie inimkonnas on väga palju hetki, kus öeldakse, et kuidas mõistlikult käituda ja kõik need üleskutsed on siin ignoreeritud, et ma ei usu, et inimkond on teisitiga tulevust. Nüüd, mis suunas me oleme liikumas? Üritaks nüüd ära seletada, et kus tulevad need väited. Ja võtke ka mind sellise eksi ja eksle jana. Ehk vaadake, et ma värsk olengi see, kes vastub kogu aeg reha peal või jämbis või kogu iganes. Ja siis te vähemalt saate teada, et kuhu suunda ei tasu minna. Aga vaadame, kus siis tulevad need väited, mida mina julgesin niimoodi. Teine avenik, Klaus Bernard Shaw ütles, et noorus on imeline asi, milline kuritegu on rasedastada laste peale. Ja aru saada, et selline avenik kipestunud ja kuri ja ütleb, et ma tahaks uuest noor olla, et võtaks lastet selle ära. Vastupidi, et kui üldse otsida inimestele vanaisa, et kui oleks mingi edetabel, kus saaks vanaisa siit valida, siis mina kindlasti soovitaksin Jos Bernard Shaw'd endale vanaisaks. Ta on ülimalt empaatiavõimeline, ülimalt murelik, ta oli ühiskondliku arengu eest. Ja Jos Bernard Shaw on kirjanik, ta on kirjandusnobel preemia saanud. Ja ta on muuses kirjandusnobel preemia saaja, kes on omakorda saanud Oscari. Aga olgem siis tema sõnumi juures tagasi, et lapsepõlv on nii võrduslik, et seda ei tuleks üksele laste kätte anda. Ja väida on järgmine. Ja ka enam suurt ei väisatagi. Kuidas saab väita, et lastet võetakse lapsepõlve ära? Järgmine statistika, et poisse tõrukud sünnib enam sama palju, et ühel pool poisse teise pool tõrukud. Ja need kollased jooned on siis aastatud 1990. Ja me näeme, et ühel hetkel hakkab siis noormehi vähemaks jääma ja neidusid on rohkem või naisi siis sellel hetkel juba. Ja siit edasi läheb mehi kiiremas korras hauda ja naisi natuke naerusmad, näete, et on siia poole lõmmis. Selline populatsioonipüramiid. Ehk me näeme, et kui palju on siis noori inimesi mingil hetkel ühiskonnas elab, kui palju vanema juba kaua tõusse elab. Nüüd vaadake järgnevalt seda sinist.
sõrestiku ja sinist püramiidi, mis on selle kollase peale pandud, mis on 2005 Eurostati andmed. Me näeme, et lapsi sünnib tunduvalt vähem, et see tendents on sama, mehed elavad kauem, suhteliselt kauem, aga ta on endiselt lopet, me natuke naiste suunas, aga me näeme, et mehed elavad ja naised elavad nende vanemad inimeste osakaal, nende 49, 50, 55, 65, nende osakaal hakkab olema suurem, kui seni on ühiskond harjunud tolereerima. Ehk pensionisaajate osakaal suureneb, aga pensionisaaja ei tooda ühiskonda, midagi võib ta tarvida ühiskonnast midagi. Ja see tervisele teenuseid ja sotsiaalselt teenuseid. Aga see on kuni aastal 2005. Ja need aastal 2005 kuni aastal 2050 jälgige seda sinist. Lapsi jääb veelgi vähemaks ja selliseid tuleb juurde. Ja mida see juhul tähendab, et plus 20-aastaste osakaal pööraselt hakkab kasvama. Ja sellel on mitmeid osutusi tehtud. See on tervishoiuga seotud, see on tehnoloogiarenduga seotud, see on seotud selle, et me asendame välja terve hulk katkimine vaid organsüsteeme. Uusaliigese saab juba täna teha, aga me teame, et me siirdame organeid, me uuendame organeid ja see on marukiire arendustegevus. Ehk ühiskonnas populatsiooni hulk suureneb vananemas otsas ja inimesel tuleb aastaid juurde tahapoole ja mitte allapoole. See tähendab, et lapsepõlve omanike hulk jääb väiksemaks ja vanemate inimeste osakaal suuremaks. Mida ta sellest võite järeldada, aga kelle käes on kõige suurem kasum, see ütleb ühiskonnas, kuidas asjad käivad. Ehk kui me läheme hääletama, siis vanasti domineeris noorte arvamus, milliseks nad tahavad tulevikku kujundada, aga nüüd me võime öelda, et ei noortele ole võimalik tulevikku kujundada, vaid need vanemad inimesed ütlevad, milliseks nad tahavad tänapäeva hoida. Ja need põhjused on siin kiiresti välja toodud, DNA-lased, arendustegevused, tervehulk ravimeid, praegu on Ühendriikides ravimiametis katsetused 40 kognitiivsed ravimite vaimsetele võimetele suunatud ravimid. Need on mälukaadus, keskendumisvaimu ja tunnehäired. Need ei ole noortel vaja, need on vanematel inimestel vaja. Et me näeme, kuidas ka arendustegevus tervishoiusüsteemis siirub sinna poole. Ajumasina liidased, implantaadid, igasugused muudased kasvatud tügirakud, millega saab asendada suvalised puudelt. Ehk meil on tekimas uus tööjõud ja see uus tööjõud on siis vanem generatsioon. Tegelikult teie enda generatsioon, kes saabki vanemaks iga sekundiga, iga päevaga ja te sisenete sellesse tööjõu olukorda. Mõned populatsiooniuurijad ütlevad, et need, kes praegu sünnivad maailma, elavad 100-12 aastaseks. Et kui te 65-selt lähete pensile, et mida siis ülejäänud teete? Vaatate lahke, no way, et te peate midagi tegema, et te tahate elu tarbida. Ja see meie 5 miljoni aastane kogemus ütleb, et peamiselt seda elu kvaliteeti me tarbime füüsiliselt. Ehk kogedes, ehk osa saades, ehk olles suhteliselt füüsiliselt seda kaasa tegema. Nüüd Euroopa noorte osakaal on viimase verandsajandiga langenud väga dramaatiliselt. Ja kui te vaatate alla 14 aastaseid, siis need on vähem kui plus 65 aastaseid, ehk 65 aastaseid tuleb kogu aeg juurde 14 aastaseid, jos nooremad jääb vähemaks. Igapäevane 5. kodanik on üle 80 aastane. Ja kui 101. dekaadil praegu Ühendriikides on üks osariik, kus on plus 65, siis natuke rohkem, siis on lõuna osa, lõuna kool, kus kõik käivad väikest võtmas ja kallid pensionärid ostavad sinna, nüüd oli sinna kallist kinnisvara. Siis aastane 2050 on sellist osariik 44 plus 50 osariikist. Iga kuu lisandub maailma pintlikult jämedalt 1 miljon plus 65 aastast inimesed. Nüüd vaadates, et mis suunab seda inimarengud, et mille pärast me oleme sellist valikud teinud, et kas me ei peaks inimestel hakkama mõne kukla peale tätoveerima üks pöördeid, et tuleb üks sünnipäevadel, 83. sünnipäev ja siis kuulete koputust ja see ole mitte telegrammi tooja, kes toob lastelast, et see on juba, et süstlaga on uksed aga ütleb, et aeg on täis. Et kus tuleb selline areng, et miks me oleme arendus siia sellises tempos ja sellises olukord. Me ei oska öelda kunagi, milliseks kujuneb tulevik, aga me oskame natukene öelda, et kui me vaatame selle taha, et me näeme need põhjuseid, mis on seda arengu kujunud. Ja lähme 10 000 aastat hakkad tagusesse aega, see on siis
pilt ja rekonstruktsioon 10,000 aasta tagusest inimeses. Selles kogukonnas oli vaja antropoloogide hinnangul umbes 300 erinevat asja. Sellega said meie esivanemad hakkama. 300 erinevat asja, millega nemad püsisid elustanud, millele meie oleme tänasega olemas. Kui me lähme Manhattani kogukonda vaatame, mis tänapäeval elavad, siis Manhattani poolsaarel, see on siis 10 miljardit erinevat asja, kui poolsaarel elavad siis New Yorklased. Ehk üks kogukond on hästi suures kasvanud, kui me näeme, et asjade arv on siis kasvanud 10,000 aastaga umbes vähemalt 33 miljonit korda on need asju rohkem tekinud. Ja need asjad ei ole mitte kasvanud lineaarselt, nad on kasvanud alles viimase võibad 50, võibad 20, võibad 10 aastaga. Need asjade hulk kasvab pöörase kiirusega, mida rohkem ma seda see lähme, sest et kui mina ei tooda midagi uut, siis minu asja ei osteta, kui minu asja ei osteta, ma palka ei saa, kui ma palka ei saa, siis on kööga. Ehk ma pean osalema selles asjade tootmises. Nii et näete, see on üks tugev tendents, asju tuleb juurde. Nüüd teine lähme 100,000 aasta, nüüd 10 korda kaugemas aega. See pilti vahe on ainult selles, et näete, see näotüüp baas on tegelikult sama, mis tänase päeval on tulnud seepe kosmeetikat peale. Et ega väga palju midagi muutu ja see on päriselt ka nii. Kaasaegne inimene on geneetiliselt hinnates umbes 40,000 aasta vanune. Ja me olemuslikult ei ole muutunud viimase 40,000 aasta jooksul. Aga kui me lähme 100,000 aasta tagasi, vaatame, et ühel inimesel oli võimalus aasta jooksul mingid asju teha, et ta lõi mingid lisandväärtust, mida täna millel ta elus püsib ja mille aasta ühiskonnas või selles kogukonnas oli väärtus. Paneme selle tema toodetud asjadele kokkuleppe hinnaks, et teenib 100 dollarit ja küsime, kaua läheb inimkonna aegalt, et teenib 150 dollarit. Ja sellel kulus järgmised 97,000 aastat. Nüüd selleks, et 100,000 aasta taguse inimese sisse tuleb kahekordistuks, kulus veel umbes 2700 aastat. Et praktiliselt 100,000 aastat peaaegu kulus selleks, et kahekordistada oma sisse tuleb. Ja kui tänapäeval vaadata meie planeedi keskmiselt, siis sisse tuleb on umbes 6600 dollarit. Üle planeedi keskmisel. Ehk ma võin öelda, et 100,000 aasta jooksul inimeste lisandväärtuse tootmise võime on kasvanud umbes 66 korda. Asju on juurde tulnud umbes 33 miljonit korda. Need küsimus teile, mille on tõenäoliselt lihtne vastata, kas kui palju on selle 100,000 aasta jooksul inimestele aega juurde antud? Mitte ühte mikrosekundit ka mitte. Mida see tähendab? See tähendab, et me elame 24 tunnises, me peame ostma rohkem kaupu. Meie ressurss on limiteeritud nii rahana kui ka tähelepanuna. Ja selle tagajärjeks on see, et see, kelle kaupa me ei näe, see on eos ära neetud. Mida ta teeb? Ta üritab kuidagi edendada tema info jõudmist meie. Tal on palida terve hulk vahendid, et ta saadab meil näiteks kirja, et tule ja loeb minu kirja, et mul on sulle väga head kaupa meil. Ja me teame, et kirjas, et me tänapäeval enam ei viitsi lugeda ja peamine viis, kuidas ta meid kätte saab, on see, kui sul kuskil Facebooki konto nurgas pilgub reklaam Google lehekülge. Ta on täis reklaame, kõik ajalehed on täis reklaame. Ehk sinu igapäevane elu kogu see tähelepanu on võetud müügiobjektiks. Ehk keegi peab kõik need miljardid asjad ära ostma ja siin tekib siis üks väga dramaatiline muudatus, mis eristab meid meie varasematest esivanematest. Et me peame maksma nende asjadest rohkem, kui nad väärt on. Ehk juhul, kui me ostame oma hinnaga kaupa, siis selle kauba toota. Kasumit ei saa ja ta ei suuda investeerida, riigile makse ei suuda teha. Ja meil ei oleks haridust, tervishoidu ja kõike muud seda. Ehk tegelikult me peame ostma kaupa siit kõrgema hinnaga, kui nad tõlt väärt on. Ja see juures me peame ostma rohkem kauku, kui meil vaja. Ja mida see tähendab omakorda, et kujutage ette, et on hästi palju ostjaid ja väga vähe kauka. Mis siis elamustab inimesi olukorras, kus tegemist on defitsiitse kaugaga? Sellised inimesed peavad olema väga nutikad. Ja see on just see üks põlvkond tagasi, kes sellas peamise defitsiidi ajastab, kus kauk oli vähem ostjaid või rohkem, nad pidid olema väga nutikad, kuidas seda kauka kätte saada. Nüüd üritage vastata ise enda jaoks küsimusele. Milline peab olema inimene olukorras, kus kaupa on super palju ja inimese ostjad on väga vähe? Ostja peab olema väga rumal.
Ehk selleks, et ta ostaks rohkem kaupa, selleks, et ta maksaks selle kaupast rohkem, ta ei tohi olla nutikas, vaid ta peab suhtuma sellesse keskkonda lihtsameelselt, ära tõmmatavalt ja mitte kriitiliselt. Ja näete, see on siis see, mis on meie ühiskonna, ütleme siis kultuuriruumis üks väärtus, mis on oluliselt muutunud. Meil enam ei ole väga suureks väärtuseks see, et kes on targem, nutikam või osavam, vaid palju suuremaks väärtuseks on see, kes oskab hästi kitarret mängida, kes on selgeltnägija ja kes teeb veel midagi, mis on seotud müstikaga, et tegemist on siis eskapismiga, põgenemisega päris elust. Need on palju lahedamad asjad kui see päris elusena. See on nüüd patendi joonis aastas 1976, näete tegemist on teleka kaugjuhtimispuldiga. Teleka kaugjuhtimispult oli nagu selline lung, mis tuli välja tõmmata, siis teleka külge ühendada, siis silma käe koordinatsioon pidi päris hea olema, siis kõik kanalid vahetada. Aga peasid tagumik toolist üles tõuseks. Nüüd, mis on viimase 40 aasta jooksul selles pildis muutunud? Praktiliselt mitte midagi, teleka kaugjuhtimispulti selle mehaanilise osa asemine on tulnud lihtsalt infrakuna kiir. Tagumik on endiselt tugitoolise telekul on lihtsalt 12 kanali asemel 256 kanalit. Et me näeme, et me oleme arenud teatud suunas ja küsides, et miks, siis peamiseks selleks arendu valikuteks on, mida keegi oli läinud ükskõlkond tagasi kirikusse küünnet paneme ütlemaks, et tuleks ometikord see internet, et me oleme kogu aeg oodanud, et see internet tuleks. Kui te vaadate selle aja eksperti, siis nad ütlesid, et maailma vajavad 5-6 arvutit, kui internet hakkas sündimus öelda, et interneti koju kunagi ei tule, see on ainult võibolla, et sõjaväele akadeemikutele vajalik. Ja me näeme, kuidas need eksperdid on eksinud. Ja me küsime, et kes on maksnud kinni selle interneti, miks internet on kodudesse tulnud? Siis vastus on see sama. Keegi tahab edasada informatsiooni ja see maksab selle hea meelda kinni. Ja see informatsioon, mida meil edasetaks, on peamiselt seotud mingisuguse kauba müügiga. Google kogu sisse tuleb tähelepanu vahendamisest, kõik reklaami vahendamisest. Facebooki varukalis infrastruktuur makstakse kinni Facebooki kasutajate profiilide müügiga. Ehk tegelikult tänapäeva kultuuris domineerib infosüsteemide arendamine suunas, et info muutuks võimalikult odavamaks ja see jõuaks võimalikult paljude inimeste juurde. Ja keegi maksab selle kinni. Ja meil on tekinud siis selline nähtus nagu tähelepanu tööstus, ehk mida rohkem inimeste tähelepanu saab harata, seda tulusam saanud. Ja loomulikult võime öelda, et selle tagajärjel tekinud infotehnoloogia areng on mõjutanud kõiki teisi argielusfääre, tervishoius kuni kommunikatsioonid välja. Ehk me oleme ise endale üha vähem kasulikud, me innoveerime ennast lahti füüsilisest tööst, tagumik on tugitoolis. Ja nüüd tekib küsimus, kas me need uued lapsed peaksime, kes on veel sündimata, kas me tahaksime need sellisesse maailmakorraldusse kaasa tuua. Ja see on see vastus, mis iga ühes sees või see küsimus, mis iga ühes sees hakkab varem väljem torkima. Ja juba praegu on osta sellised väga muret tekitavad sõnumaid, et need, kes praegu on sündinud, on viimane põlvkond. Sellepärast, et elu läheb kallimaks, keerulisemaks ja laste hankimine liikub üha rohkem edasi. Me näeme, iive langeb. Ja siis tekib terve hulk uut tüüpi probleeme, uut tüüpi küsimusi, mida kunagi varem pole esitatud ja ka mina oskan endale vastata. Ja näete, see on siis kultuuri ja bioloogiaalselt käärid see sama Darwinile vihje. Ehk kultuur tekitab meil valikuid. Näiteks Leedus on palju popim olla, kui tahate perekonda luua, eriti noormehel, siis Leedus on palju popim minna korvpalli mängima kui jalgpalli mängima. Eestis siis tänam väga pop korvpallur olla ei ole, korvpallurid on kõik luuselid. Küll aga kui saad jalgamees selline sile ja tore, et siis sul on palju suurem sõnast neidude hulgas löögile saada ja võibolla ka perekond tuua. Näete, see on kultuuriline valik, see ei ole looduslik valik. Tehnoloogia areneb maru kiiresti. Ja siit ainult üksikult fakti näitada, et vaadaks seda suurt kõvaketast, 79. aasta kõvaketast, 1 megabait, sellest tuli maksta umbes 3000 dollarit. Vaadab, et seda kõik paremas nurgas olevat, ütleme, see on eelmise aasta kõvaketas, aga kõvakete formaat väga ei ole muutunud. 1 megabait on 0,0007 dollarit.
ehk nii väike number, et sellel ei oska nagu iseloomu anda, aga ma annan ühe teise numbri. Et ühe megabaiti tõletame ehk mälu taletamine, ehk tähelepanu, ehk informatsiooni taletamise oma hind on langenud umbes 43 miljonit korda 40 aastat. See räägib mingitest valikutest, mida me oleme tegnud. Me oleme tahtnud, et informatsioon muutuks odavamaks. Ja selle tagajärjed on kolossaalsed. Ja teine suur probleem on seotud siis energiaga. Ehk 1934. aastal Ühendriikide senatis energeetika komisjonis tõdeti, et sajandi vahelmiseks aastaks 2000 on keegi hakka elektrimõõdikult kasutama, kuna energia on muutunud nii odavaks, et seda ei tasu enam mõõta. Sellepärast me hakkame kasutama tuumaenergiat. Ja vaadaku sügavalt on siis Ühendriikide senati eksperdid eksinud. Tänasel päeval me praegu oleme just energia turul vabanemas või turg lastakse vabaks sellepärast, et üha rohkem inimesi üritavad meile energiat müüa. Energia muutub kogu aeg kallimaks. Ühe või 10 megabaiti liigutamine internetis kulutab umbes 900 grammi kivisütt. Ühe filmi allakirjimine kulutab umbes 63 kilogrammi kivisütt, millest umbes 20 kilogrammi läheb serverite jahutamise peale. Ehk mida rohkem informatsiooni tirime, seda rohkem me kulutame energiat ja seda rohkem tekib surve informatsiooni odavamaks muutmisele. Ja mida odavamaks muutub informatsioon, seda dramaatilisemalt on mõjul meie väärtussüsteemile ja sellel keskkonnal, kus me parajasti elame. Ja siin eksisteerib üks huvitav paradoks, mida nimetas Jevani paradoksiks. Üks William Stanley Jevan aastal 1865 kirjutas raamat vajal, kui Suur-Britannias ühinenud kuningriikides. Räägiti murelikult, et meil saab varsti süsi otsa. Poolest sajandud tagasi, et meil saab varsti süsi otsa, et me peame hakkama sünd natuke efektiivsemalt kasutama. Et Jevan kirjutas raamat, et kui te kavatsete hakata sünd efektiivsemalt kasutama, siis selle asemel, et süt, kui hakatakse kokku hoidma, söö kasutamine kasvab veel kiiremini. Ja see point on siis selles, et kui meie mingi asja teeme odavamaks, siis seda hakatakse rohkem kasutama. Ehk kui internet muutub odavamaks, aga me näeme, kui pöörase kiirusega on info ühik langenud. Euroopa kõige osavam internet on muuses saadav Eestis. Ehk kui me muudame infoliikumise odavaks, siis seda rohkem seda kasutame, seda rohkem kulutame energiat. Energia hakkab otsa, saame varsti endel kodus ka lampid, kus te selleks, et valgus saada, peate seda väikese mündi sisse panema. Veel üks kindel ennustus, energia ei muutu odavaks. Ja kui siis energia on otsas ja tähelepanu on hõivatud, siis hakkab domineerima selline nähtus, mida nimetakse igavuseks. Ja me näeme, kuivõrd igav on paljudel inimestel. Ma võin rääkida väga dramaatilise juhtu, mis juhtub järgmisel pühapäeval, kohe saabool pühapäeval, kes viitsib Londonisse minna. Kui te saate veel järjekorda, see on juba 500 inimest ennast registreerinud. Konverentsi nimi on kõige igavam konverents. Ja sinna tahavad inimesed minna. Seal räägitakse tänavate kullastest telgioontest, ukse kaunistustest, pakendi paperist, teemadest, millest mille kätte võiks nagu magama jääda. Aga inimes intrigeerib igavus, kuna igavusest on saamas uus kultuuri väärtus. Ja teine nähtus, eskapism, et me enam väga järgsa, aga tahaks. Ja mida me tahaks? Me ei tahaks olla selles päris elus, kus päriselt kõrst läheb tühjaks ja päriselt on varus olla ja päriselt on ülekaal. Palju lahedam on olla kuskil seal, kus ma saan teha kõike, olla sõdur, tulistada, olla maailma parimaid ja mootorrattur, mis iganes. Ehk virtuaalmaailm pakub meile võimaluse põgeneda päris maailma taabust. Me näeme, kui suurte hordidena inimesed seda vabatahtlikult käite võtada. Järgi lugege siit välja, et ma olen kriitiline või ütlen, et see on halb. Konstanteerige, mis on, et see nii juhtub. Mitte midagi muud pole siin öelda. Ettevõtete eluiga ja töövõime, et kui meie vanemate peale, mõelge oma vanavanemate peale, küsige nende käest, et nad tõenäoliselt läksid sinna kohta tööle, kus nad pensile läksid, et nad läksid ühte ametisse. Meie vanemad tõenäoliselt vahetasid oma ametit elu jooksul 1-2 korda. Need, kes praegu tööjõuturule sisenevad, peavad ümber õppima, tõenäoliselt 15-16 korda.
et me ei saa olla kindlad, et me saame samade oskustega, mille ülikool lõpetatakse või eriala pool lõpetatakse, et samade oskustega sõuame oma elu lõpupaasi. No way, kindla peale. Ühendriikides ennustatakse, et see on 15-16 korda praegu tööjõuturul siseneja. Üha rohkem hakkavad tekkima sellised nähtused, mida nimetatakse siis kaugtöö tegemiseks, sest ma ei olegi põhitöökohas. Ma teen kuskil osalist tööd. Väga palju tööd on projektipõhine, mida teiegi sinna kokku lugesite. Ja väga palju freelance tööd ja väga palju sellist töökorm, mida tänasel päeval väga hästi kirjeldada ei saagi, sest neid ei olegi kerge kirjeldada. Ja kui võtame Ühendriikide majandust iseloomustavast, nendel on kuulsi 500 indeksid. Ühendriikide 500 kõige vähemalt teinud. Pandi indeksisse, et kuna selle järgi on näha, kuidas nende ettevõtete börsi väärtuse muutus kajastab, milline olukord, milline tervis seisund Ühendriikide majanduses on. See indeks pandi kokku aastal 57. Aastal 2007 oli 50 aasta juubel nendest 500 vägevamast ettevõttest enamus olid välja surnud. Enamus see oli läbi pankrotti. Et meil ei ole enam püsivaid ettevõtteid, neid 100-aastased ettevõtteid ei tasku enam loobuda. Ja üha tüüpilisemaks on olukord, kus töötajal ei olegi ühte põhitöökohta, vaid ta on kogu aeg töö, mitme töötaja kohtu juures. Ja selle üheks tagareks on see, et tal ei ole enam vaba aega. Ja kui inimesel ei ole vaba aega, siis ta ei suuda taastada. Ja kui ta ei suuda taastada, siis tema stress, vaimne, suurlikkus ja keholine võimekus on meil teegi. Ehk tekib terve kroonilise haiguse. Et meil on tekimas täiesti uut tüüpi väärtused, teissugused väärtused, mida me ei saa küsida oma vanematelt, et anna mulle nõu, vaid need väärtused tuleb ise ära tunnetada. Üheks kindla peale väärtuseks on õppimisvõime. Õppimisvõime mitte kooli ajal, vaid kogu elu jooksul. Enam ei ole nii, et nagu üks Ühendriikide statistika ütles, et 80% täiskasvanutest, kes on kõrgkooli lõpetanud, ei olnud võtnud selleks hetkeks kätte mitte ühtegi raamatut. Kõrgkoolis õppisid viimati raamatuga, et laksake kinniselt diplomi kätte, enam raamatut ei puutunud, kuna ta olid selles ühes ametis. Aga tänasel päeval seda on nii ei juhtud. Teine on sotsiaalne kapital. Ehk mida rohkem te võrgustute, mida rohkem teil on selliseid lateraalseid külgsuunas sidemeid, seda rohkem teil tekib võimalusi, kellega koos midagi väikest ära teha, sest et ka suuri asju on üha raskem teha. Ja empaatiavõime. Masinal puudub empaatiavõime, aga probleemid on inimkesksed. Aga see ühiskond, mis suunas me oleme läinud, on väga selline egotsentriline, et üks inimene on peamine ja ta ei pea minu teised aru saama, kuna konkurents on olnud selleks peamiseks väärtuseks, aga tulevikus empaatiavõime vajadamatult on suur väärtus. Ja on teisik väärtused, mida ma usun, et kui hakkate julgelt mõtlema, te jätkis juurde. Nüüd tööst ja tööst, ma pikalt sellel tabelile peatuks, aga see sõnum on üks selge. See on Ühendriikide, kus on 300 miljonit inimest, suhtes stabiilne elukorraldus on vähemalt 100 korda. Et seal on kokku võetud, et millist on kõige kiiremini kasvava osakaaluga tööpõhine sektori aastani 2018. Aga tähele ehitustöölised lainetele traditsiooniline amet, mida me praegu näeme, kes teeb kätega, mida kõik ülejäänud. Ei tegele asjade, vaid inimestega. Ehk kindla peale arvestage tulevikus tänu sellele, et masinad teevad üha rohkem masinliku tööd, siis keegi peab hoolitsema inimeste eest. Ja masinad ei saa naljast aru, teine inimene saab koos on kõrgutama. Keda on tulevikus vaja? Tulevikus on siis vaja inimesi, kes ei ole ühe eriala kandjad. Eriti ei ole vaja inimesi, kes on ühe väga kalli eriala kandjad. Sest vaadake, keda on kõige lihtsam arvuti kasendada ja keda on kõige mõttekam arvuti kasendada. Kõige mõttekam on arvuti kasendada seda inimest, kellele makstakse kõige rohkem palka. Ta on kapriisne, ta tahab õiguseid saada vajandil arvuti asemele ja see teeb 24-7 selle saman tööra. Mida kitsam eriala, seda lihtsamine on see algoritmiteks muudetav. Ehk mida kitsam eriala, seda kergemini on seda arvuti kasendada. Et mida kallim ja kitsam on teie eriala oskus, seda väiksem on teie konkurentsi või me ühel peal päeval leiate, et teie laua peal on tarkvara pakett ja teil on lahkumiskirjad. Ehk tulevikus on vaja üha rohkem sellised töötajad, kes integreerivad erinevad oskusteadmised.
erinevad inimese kesksed oskusteadmised. Ja me näeme, et mida ma juba ütlesin, poeedid, ajaloolased, kirjanikud, antropoloogid, et uurivad inimesi. Need inimesed, kes üldse ei ole nagu insenerid. Ja ta vastanud uuesti selle küsimusele, miks? Sellepärast, et nemad saavad inimesest aru. Masin ei hakka inimesest aru saama, vähemalt mitte nii pea. Eks see on võimalus, vähemalt ühe-kahe põlvkonna jaoks. See nii kui nii inimene asendatakse põlvkonna masinaga. Ja üha rohkemaks ja suuremaks muutub juhuse roll. Ehk tulevik on väga-väga raske ette ennustada. Kui minevikus lähme üks põlvkond tagasi, tulevik oli samamoodi raske ette ennustada. Kõik need vanasõnad tuleviku ette ennustamise tänavandusest on ju sealt pärit. Aga ometi ma võisin öelda, et teadud asju tehes, teadud asjad olid tõenäolisemad. Ehk hästi õppides sai hea töökoha. Tänasel päeval see ei ole enam samamoodi seotud. Ehk teadud asjad juhtuvad ootamatult. Sellest, et maailm on muutunud keerulisemaks, maailma sisemiste seoste arv on niivõrd palju kasvanud, et meil on ees väga palju ootamatusi. Osa ootamatustest on head, osa neutraalsed, osa on negatiivsed. Me peame olema selleks valmis. Ma ei tea, kui välja teist on ingliskeelsest ühtlust kuulnud in the limbo, ehk et nagu limbo, ehk on sellise olukorras, kus te ei saa edasi ka tagasi. Limbo on tegelikult üks koht, mis ei ole põrgus, aga nüüd selle piiri peal, mis on Dante põrgus kokku puutunud, siis Dante sellise mitu ringi läks seda üha ulemaks, et karistused läksid. Ja limbo on siis see piiri peal selle põrguga. Ehk limbo on siis olukord, kuhu sattuvad inimesed, üks osa sellest on purgatoor, kuhu sattuvad inimesed ja kui nad ja see on läbi analüüsitus, siis nad saavad sinna taevasse minna või lähed siis alapoole põrgu, ritades alapoole. Aga limbo on siis selline olukoht, kuhu sattuvad paljud filosoofid. Ja Seneca on siis filosoof vanast Roomast pärit ja temal on siis üks soovitus. Ja kui te küsite, et kuidas te limboga seotud on Seneca ja tapeti ära, ja arvati, et tema läks ka sinna limbosse. Meie tänapäeva olukord on natukene selle limbo moodi. Limbos on siis inimesed, keda Jumal lause vihka, aga kes ei ole Jumala veel ära leppinud. Ja ma tõesti ei ole siin religioosesse nüüd edastamas, aga lihtsalt metafoorina kasutamas. Ja sealt on võimalus välja pääseda, aga on võimalus ka olemas olukorda sattuda. Ja minu arvates me ootamegi seda kriisi. Me ei taha vaja kui ise isiklikult mitte midagi muuta, et me oleme sellises limbos. Ja Seneca sõnum on siis järgmine. Inimesed, kes kardavad oma varast ilma, võtke 2-3 päeva, sööge kõige vaesemat toitu, pange selle kõige karmimad liided ja küsige endalt, kas ma seda kartsin. Siis tavastate, et see ei olegi väga hull. Ehk ma ei ole rääkimas mitte sellist pessimistlikku sõnumit, et kohe läheb kehvemaks ja halvemaks, aga mõtelge, vaidutage ennast tulevikku ja mõtelge, kui koles olukord on, kui võimatu see lahtuma saada on. Ei olegi võimatu, aga te ei saa hakkama vana viisi. Ehk te peate lihtsalt arvastama täiesti uut olukord, olge tundlikud ja vaadake ise enda ümber. Aitäh!